Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Oix zuqc bieqc hei mbuo dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jangx. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hemx nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Dorh buatc nyei mienh za'gengh zoqc, mienh mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh bieqc nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov daaih, Tin-Hungh heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh, hnoi-hnoi sin zuiz mingh nitv faaux Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv bun zuiz gunv. Yesu daaih weic mienh zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx haih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv. Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo cing-nzengc nyei maengc, maiv haih baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz, bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuo. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh bun cing maiv hiuv Tin-Hungh. Weic Ziouv cing-nzengc, sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maiv haih baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih se cing-nzengc nyei Ziouv. Meih oix sienx meih nyei mienh zoux cing-nzengc. Yie mbuo zuiz-mienh hnangv nor zoux haih zoux cing-nzengc. Cuotv liuz yie mbuo mbuoqc Singx Lingh zoux nyei gong, cuotv liuz bun Singx Lingh nzaaux yie mbuo, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv, weic zuqc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex, laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong zanc-zanc yiem yie mbuo maengc. Haaix zanc yie mbuo dorngc Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo haih nyiemc yie mbuo zuiz, haih guangc yie mbuo zuiz, Ziouv aengx haih fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yiem Ziouv nyei nza'hmien weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx haih gapv zunv daaih buoqc zaangc meih yiem nzung, weic zuqc yie mbuo baaux taux meih nyei waac, aav dangh yie mbuo yaac muangx taux meih nyei waac. Tov Ziouv mbenc yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei hnamv, mbenc yie mbuo nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei, Zaangc Diex, mbenc daaih zunv daaih benx yietc nyungc bun yie mbuo haih buoqc zaangc fu-sux meih. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh mienh, maaih ziex norm dorngx haih mingh, ziex nyungc haih zoux, mv baac yie mbuo ginv daaih buoqc zaangc meih. Tov bun yie mbuo zoux nyei haih ziqc zinh, haih maaih jaax-zinh bun meih nyei nza'hmien, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix maaih orn lorqc, maiv dungx muangx waaic nyei za'eix, maiv caux zuiz-mienh yaac caux huotv Ziouv. Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Ziouv hnangv ndiangx-ziangx wuom hei, maiv wuom zoux buoz, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc, ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungh. Ninh mbuo se hnangv ndie-norm, zuqc nziaaux buonc nzangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maiv haih duqv caux kuv mienh yiem, maiv haih juangc dorngx mingh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux jienv kuv mienh yangh nyei zaux bieqc zoux orv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih ceix fai ceix. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc maaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv yiem fingx jiex daaih. Yiem naaiv mingh mbuo juangc jienv longc 10 norm buoqc zaangc oc, hoqc taux yiem norm domh hoc-dauh. Norm hoc-dauh naaiv heuc dongh zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Liuz zien sienx Yesu mienh aeqv, maaih mbiuv nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh oc, yietc nyungc nduov, hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc domh nduov yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo buangh Yesu, Yesu gorngv leih nqoi yie, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Naaiv benx nyungc domh nduov yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv nor hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo zaah mangc nor, zoqc zoqc naaiv maaih 10 nyungc, maaih 10 nyungc mbiuv oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh benx Yesu nyei mienh oc. Nor mbuo naaic gaax hnangv nor maaih haaix nyungc mbiuv? Maaih haaix nyungc mbiuv gorngv yie sienx Yesu mienh oc? Mv deix mbiuv naaiv yie longc 10 norm buoqc zaangc mangc muonc deix nyei oc. Ih hnoi da'yietv jiex norm buoqc zaangc, mv baac mbuo mangc taux mv deix 10 norm mbiuv yiem naaiv mingh oc. Da'yietv norm mbiuv oc, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Naaiv benx da'yietv jiex norm mbiuv. Da'nyeic norm mbiuv oc, simv nqoi zuiz. Da'faam norm mbiuv oc, muangx Ziouv nyei waac. Da'feix norm mbiuv oc, mv guei baamh gen. Da'hmz nyungc mbiuv oc, zuov jienv Ziouv aengx nzuonx daaih. Da'luoqc nyungc mbiuv oc, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Da'cietv nyungc mbiuv oc, duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac. Da'betv nyungc mbiuv oc, duqv Singx Lingh gunv maengc. Da'juov nyungc mbiuv oc, haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei. Liuz da'ziepc nyungc mbiuv oc, duqv diev kouv weic Ziouv fai weic kuv fienx. Mv deix naaiv 10 nyungc mbiuv. Se gorngv mbuo maaih mv deix 10 nyungc mbiuv yiem mbuo nyei maengc nyei nor oc, mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo benx Yesu nyei mienh, fai gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv baamh gen nor, mbuo haih dorngc ziex nyungc. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih dorngc ziex nyungc, mbuo haih piatv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih nyei nor zuqc nduov ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac maaih yietc nyungc naaiv dongh mbuo mv haih oc, mbuo mv haih fai mv zuqc, mv haih zuqc nduov fai gorngv mv haih piatv mv duqv oc. Naaiv se njoux en nyei jauv. Fai gorngv mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv dingc. Naaiv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mv baac mv maaih zien Yesu nyei mbiuv oc, mv maaih zien-zien sienx Yesu nyei mbiuv yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv nyei gorngv, Yie mbuo mingh tin-dorngh nyei lorqc. Maaih mienh camv nyei gorngv, Yie sienx Yesu nyei lorqc. Maaih mienh camv nyei gorngv, O, zinh ndaangc maaih mienh dorh jienv yie gorngv liuz mv deix waac nyei lorqc. Yie mbuo mv baac sienx nyei. Maaih mienh camv hnangv nor nyei oc, ninh mbuo haaix dauh oix mingh tin-dorngh nyei. Ninh mbuo haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mv baac ninh mbuo yangh dongh Yesu yangh nyei jauv nyei fai oc? Yangh mv diuh jauv nyei mienh naaic zuqc maaih mbiuv nyei. Yesu hnangv haaix nor yangh, mbuo zuqc hnangv nor yangh oc. Mbuo juangc jienv oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo mouz laanh mienh naaiv 10 norm buoqc zaangc, yie oix mbuo lengc jeiv nyei juangc jienv zaah ganh nyei maengc. Kauv ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo gengh zien-zien nyei sienx Yesu nyei fai? Mbuo maaih sienx Yesu nyei mbiuv yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Weic zuqc nyungc naaiv mv zeiz yie gorngv oc, naaiv Baulo ninh gorngv. Baulo gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh nyei, zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc nyei fai oc, fai mv sienx? Mbuo zuqc zaah mbuo ganh mangc gaax, mbuo sienx Yesu Giduc sienx nyei fai mv sienx oc? Oix zuqc kauv ganh oc, kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo hiuv duqv nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic, cuotv liuz meih mbuo kauv duqv nor oc, meih mbuo hiuv nyei. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maaih mv deix mbiuv, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv daan Singx Lingh zoux gong zorng-zengx yiem mbuo maengc hnangv oc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh yaac zoux zorng-zengx. Hnangv nor mbuo juangc jienv hoqc taux da'yietv jiex nyungc oc, sienx Yesu mienh nyei mbiuv da'yietv ginc maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, maaih nyungc mbiuv oc, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Aav dangh mbuo mangc taux jiu tong nyei eix leiz oc, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, mbuo buatc nzengc naaiv maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc gorngv, Yie mbuo ganh haiz jiex nyei, m'zing yaac buatc liuz, yie mbuo nyei buoz yaac duqv huo jiex. Naaiv Yo^han gorngv oc, naaiv yungz maengc nyei doz hinc cuotv daaih, yie mbuo yaac duqv buatc ziouc zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex nyei ziouc zunh mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Mbuo maaih jiu tong se mbuo caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, maaih jiu tong. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'juov yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Maaih jiu tong oc, zien jiu tong naaic benx da'yietv jiex nyungc mbiuv gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh Zaangc Diex weic zuiz nqaeqv jienv bun yie mbuo caux Ziouv maiv maaih jiu tong. Zinh ndaangc Ziouv zeix lungh zeix ndau daaih, zeix dauh doix mienh, Ziouv zanc-zanc hnoi-hnoi caux ninh mbuo jiu tong. Mv baac weic zuqc ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv, ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv cing-nzengc nyei Ziouv caux zuiz-mienh, bun ninh mbuo mv maaih jiu tong. Laengz zingh Tin-Hungh, meih laengz jienv gorngv bun Yesu Giduc oix daaih njoux yie mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh nyei nziaamv nzaaux yie mbuo nyei zuiz, bun mbaeqc jienv ndie, nqaeqv jienv yie mbuo nyei ndie koi nqoi daaih, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh taux Ziouv nza'hmien, haih fu-sux Ziouv, haih caux Ziouv maaih jiu tong, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic se gorngv yie mbuo doqc loz-ngaengc waac nyei mienh, Zaangc Diex, gengh aqc gorx bun ninh mbuo caux Ziouv jiu tong. Ninh mbuo zuqc bangc domh sai mienh caux Ziouv jiu tong. Mv baac yie mbuo ih jaax hnoi yie mbuo bangc Yesu Giduc zoux yie mbuo domh sai mienh caux Ziouv jiu tong, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zien-zien sienx Yesu mienh aeqv, maaih haaix nyungc mbiuv oc? Mbuo naaic taux naaic hnangv nor nyei. Mouz laanh mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo oix duqv njoux en nyei fuqv nyei. Mouz laanh mienh aah, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix mingh tin-dorngh nyei, mv maaih haaix dauh oc. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh. Maaih deix ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo oix mingh kuh yiem nyei dorngx nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo oix mingh wuov ndaangc kuh yiem nyei dorngx naaic, haaix norm dorngx ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac mouz laanh mienh oix mingh duqv njien-youh nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx, tin-dorngh nyei dorngx. Yesu ganh gorngv oc, mv zeiz laanh laanh mienh, mv zeiz dauh dauh mienh, laanh laanh mienh heuc jienv ninh zoux Ziouv aah, Ziouv aah wuov deix duqv mingh. Maaih leiz gorngv maaih camv nyei mienh naaic, ninh mbuo ganh nyei nzuih heuc Ziouv hnangv, mv baac ninh mbuo ziangh nyei maengc naaic mv maaih mbiuv. Naaiv naaic benx nyungc domh nduov nyei. Yiem Matv^tai Sou da'cietv zaang 21 yiemc, Yesu ganh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Maaih eix leiz gorngv oc, maaih mienh camv gorngv ninh mbuo nyei nzuih naaic ninh mbuo heuc Ziouv nyei, heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Mv baac ninh mbuo ziangh nyei maengc naaic mv maaih mbiuv gorngv ninh mbuo benx, Yesu benx ninh mbuo Ziouv nyei. Maaih eix leiz hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc naaic mv ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux. Ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux benx yietc nyungc mbiuv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic ei Tin-Hungh nyei eix zoux naaic maaih jiu tong nyei caux Zaangc Diex. Mbuo buatc zinh ndaangc Aa^ndam caux Tin-Hungh zanc-zanc maaih jiu tong. Liuz Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz nor, ninh mbuo mv maaih jiu tong weic zuiz nqaeqv jienv. Kungx heuc Yesu zoux Ziouv mv baac mv maaih zorng-zengx oc. Naaiv naaic eix leiz mv maaih zorng-zengx, mv maaih mbiuv oc, se nduov ganh aqv. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, naaiv benx domh nduov yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix dauh oix setv mueiz gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc naaiv benx domh nduov, weic zuqc mbuo ganh nyei nzuih mbuo haih heuc Ziouv nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv maaih mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv maaih mbiuv gorngv mbuo naaic benx Yesu nyei naamh nyouz, mv maaih zorng-zengx nyei. Maaih hnyouv ei oc, sienx Yesu mienh naaic zuqc maaih hnyouv ei Ziouv, maaih hnyouv zoux cing-nzengc, maaih hnyouv ngorc Ziouv, maaih hnyouv oix caux Ziouv jiu tong, maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Zien-zien duqv njoux nyei mienh naaic biux mengh yiem Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo zuiz-mienh naaic hnangv haaix maaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh daaih yiem oc. Mbuo hnamv taux naaiv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv taux muonc nyei. Yie nzunc baav naaiv yie gorngv daaih blatc muonc haic bun mbuo fai oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv mi'aqv, mv baac zuqc gorngv muonc deix. Zuiz-mienh naaic mbuo mv haih gorngv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem oc. Singx Lingh yiem hnyouv naaic, cuotv liuz Singx Lingh njiec daaih oc, fioux nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc bun Singx Lingh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv oc. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, se bun cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih yiem. Zinh ndaangc Tin-Hungh yiem ndopv-liuh oc, cing-nzengc nyei dorngx, bieqc cing-nzengc nyei dorngx, mbuo yietc hnyangx nor bieqc nzunc zoux domh sai mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv ih zanc mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Singx Lingh yiem jienv nyei, weic naaiv mbuo zuqc goux mbuo nyei sin benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mv daan hnangv, mbuo lingh wuonh zoux nyei gong yiem goiv yienc nyei maengc, yiem nyungc maengc naaiv, ziangh nyei maengc naaiv benx mbiuv taux gorngv mbuo benx zien-zien sienx Tin-Hungh mienh. Haaix zanc mbuo zoux fai mbuo ziangh mv doix-diuc Ging-Sou, mbuo zoux nyei mbuo ziangh nyei doix-dekc Ging-Sou nor, bun cing gorngv mbuo caux Ziouv mv maaih jiu tong. Mbuo zien-zien sienx Yesu mienh nor, se gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh nor, mbuo mv ndortv mbuo nyei njoux en, mv baac mbuo ndortv jiu tong. Mbuo ndortv mbuo nyei fellowship. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex oc. Ndaawitv Hungh Diex ninh zoux zuiz liuz ninh gorngv, ninh daux gaux yiem Singx Nzung Sou 51 zaang ninh gorngv, Tov Ziouv bun yie aengx caux meih maaih jiu tong hnangv loz nor. Mbuo buatc taux mbuo mv ndortv njoux en, mv baac ndortv mbuo jiu tong. Ih hnoi mbuo hoqc norm hoc-dauh nor, sienx Yesu nyei mienh nyei mbiuv oc, naaiv benx da'yietv nyungc mbiuv naaic maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh naaic zieqv duqv gorngv haaix nyungc nqaeqv jiu tong nyei jauv. Liuz wuov nzunc hnoi mv daan nor, caux Tin-Hungh jiu tong nyei eix leiz naaic hnangv nor liuz nor, mbuo hnangv nor haih maintain, janx nyei waac gorngv, mbuo hnangv nor haih zanc-zanc caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv bun haaix nyungc nqaeqv zuqc. Naaiv naaic hnangv nor oc. Yo^han ninh gorngv oc, Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex yaac zoux zorng-zengx, oix meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Maaih eix leiz Yo^han ninh gorngv ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc, ninh mbuo m'normh duqv haiz, weic zuqc ninh caux Yesu oc zoux sai-gorx nyei mienh, zoux gong-zoh nyei mienh duqv buatc liuz, ninh mbuo caux Yesu duqv jiu tong liuz. Se gorngv oc ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac haih duqv caux ninh jiu tong. Mbuo caux ninh jiu tong mienh weic Yesu Giduc zoux nyei gong oc, mbuo haih duqv jiu tong caux Zaangc Diex. Mbuo zuiz-mienh oc haih caux Zaangc Diex jiu tong naaic weic Yesu Giduc zoux nyei gong. Naaiv mv gunv gorngv mbuo dorh haaix nyungc waac-fangx daaih mangc baac, mbuo caux Tin-Hungh naaic, zuiz-mienh caux Tin-Hungh naaic maaih domh nqaeqv. Mv baac maaih Yesu oc zoux mbuo, bun mbuo benx mbu'ndongx mienh. Yesu zoux jouh bun mbuo haih mingh taux Zaangc Diex. Yesu zoux jouh bun mbuo haih mingh tin-dorngh. Yesu zoux jauv bun mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv. Mv gunv gorngv mbuo longc haaix nyungc waac-fangx aqv baac, bun mbuo buatc cing naaic hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh naaic maaih ziex nyungc nyei mbiuv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo juangc jienv hoqc taux 10 nyungc mbiuv hnangv, weic zuqc mbuo longc 10 norm buoqc zaangc oc. Mv norm mbiuv naaiv hnangv yie gorngv nor, mv norm mbiuv naaiv, da'yietv jiex norm mbiuv naaiv jienv haic bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'hmz yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh. Oix zuqc zaah ganh. Meih mbuo zuqc mangc gaax mbuo gengh sienx fai mv sienx oc. Naaiv Baulo ganh gorngv, yie mv zeiz dorh daaih gorngv bun mbuo cai taux mbuo nyei sienx nyei jauv. Mv baac yie oix dorh daaih bun mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu mienh yiem ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi nyei, meih mbuo gengh oix zuqc zaah ganh mangc gaax mbuo za'gengh sienx Yesu fai mv sienx, weic zuqc maaih ziex nyungc mienh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Mbuo mangc cuotv TV, mbuo mangc lungh ndiev mbuo buangh zuqc nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei yietc mouh yietc setv doix-dekc taux, mv zeiz yietc mouh setv ei Ging-Sou, mv baac doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, mv baac gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic ninh mbuo nyei maengc oc, mv maaih mbiuv gorngv taux ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, doix-dekc taux Tin-Hungh, mv baac gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu naaic mbuo ziangh doix-dekc taux mbuo sienx nyei naaic mv haih nyei aqv. Ninh gorngv oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Naaiv mv zeiz yie mv haih tengx mbuo kauv oc, yie mv haih tengx mbuo mangc taux mbuo nyei maengc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maengc, mbuo gorngv mbuo sienx nyei nor, mbuo ganh zuqc kauv mbuo ganh maengc. Mbuo naaic mangc ndiangx zieqv duqv biouv hnangv, mv baac mbuo ganh zuqc kauv ganh mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gaax mbuo za'gengh sienx fai mv sienx. Se gorngv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo sienx mv sienx naaic, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Aav dangh mbuo mangc muonc deix naaiv deix i nyungc zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh naaic hnangv nor. Caux Yesu juangc maengc ziangh cingx haih maaih jiu tong oc. Naaiv naaic hnangv nor. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh, caux Yesu juangc maengc ziangh, caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh naaic benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv yiem da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv, yie mbuo ganh haiz jiex, m'zing buatc jiex. Yie loc gorngv taux mbuo, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv haih sienx. Zinh ndaangc yie hiuv duqv maaih deix mienh oc, ninh mbuo zinh ndaangc yie sienx Yesu mv baac yie zuqc mv hiuv duqv. Yie daaih yie ga'nyiec nziaauc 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 fu'jueiv oc, yie ga'nyiec nziaauc nziaauc nziaauc, mienh gorngv, Ov, bieqc naaiv daaih gan jienv gorngv deix waac. Yie daaih bieqc daaih gorngv deix waac, mv deix mienh gorngv waac daaih siepv daic oc, yie daaih zuotc mv duqv ninh mbuo waac. Yesu nyei waac naaic gengh mbuo zuotc mv duqv, mbuo mv haiz jiex oc, zuotc mv hingh. Haiz mienh gorngv, Aamen. Ov, m'biauv mienh sienx meih loh. Yie mbuo daaih gorngv, M'biauv mienh sienx meih loh nor. M'daaih mbuo fu'jueiv naaic mbuo daaih mv hiuv oc, domh mienh gorngv mbuo sienx, mbuo daaih sienx nor hnangv. Mv baac zuov taux yie doqc taux Tin-Hungh waac hiuv duqv gorngv sienx Yesu naaic, mv zeiz yie die mbuo nyanc hnaangx haih uix duqv yie. Mv zeiz yie die mbuo sienx, yie gan jienv ninh mbuo sienx daaih duqv mi'aqv. Mv zeiz. Sienx Yesu mienh naaic hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, ganh mienh nyanc yungz ganh mienh, ganh mienh ganh zuqc sienx, mouz laanh mienh ganh zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mv maaih gorngv domh mienh sienx liuz, mbuo juangc jienv ninh mbuo sienx duqv mi'aqv. Mouz laanh mienh ganh zuqc sienx oc, da'hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, ninh mbuo nyanc ninh mbuo ganh beuv, mbuo nyanc mbuo ganh beuv. Naaiv naaic ninh gorngv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv Yo^han ninh gorngv oc, ninh mbuo ganh haiz jiex, m'zing buatc jiex, ninh mbuo buoz duqv muoqv jiex, duqv huo jiex liuz, ninh mbuo zoux zorng-zengx oc. Zorng-zengx gorngv haaix nyungc oc? Gorngv Yesu se Giduc. Mbuo sienx Yesu oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Naaiv mbuo maaih jiu tong weic mbuo caux Zaangc Diex, caux ninh Dorn Yesu Giduc maaih jiu tong. Maaih jiu tong naaic benx yietc nyungc mbiuv oc, gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Maaih jiu tong zinh ndaangc naaic hnangv yie gorngv nor, mv maaih jiu tong, mv sienx Tin-Hungh mienh. Mv sienx Yesu mienh naaic mv haih caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Sienx Yesu mienh maaih jiu tong, caux Tin-Hungh maaih jiu tong oc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh naaic zuqc hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh yaac zuqc hnamv Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv die yaac ziouc hnamv wuov dauh nyei dorn hnamv. Ninh gorngv naaiv mbuo buatc taux mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei oc. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh hnangv nor, juangc maengc ziangh naaiv mbuo hnamv zaaic lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo hnangv nor caux Yesu juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnamv zaaic. Oc, mbuo sienx Tin-Hungh zoux hnangv, liuz mbuo buatc mbuo nyei maengc goiv yienc hnangv, mbuo gengh hnamv zaaic ninh zoux nyei gong, mbuoqc horngh pei fuc nyei. Caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh naaic, maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh Dorn, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Caux Tin-Hungh jiu tong mienh maaih Yesu nyei Dorn, sienx Yesu oc. Mbuo camv nyei mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mangc gaax mbuo ganh zuqc kauv gaax mbuo ganh oc, mbuo gengh mbuoqc Yesu nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ei Yesu nyei fai? Naaiv hnangv nor nyei, ei Yesu nyei waac yiem naaiv Ging-Sou nyei fai? Caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh naaic, benx heuc daaih nyei mienh. Tin-Hungh heuc daaih mienh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'1 zaang da'9 yiemc, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei, ninh heuc meih mbuo daaih. Maaih mienh gorngv, yie mingh sienx Yesu nor. Deix baav mbuo ganh nor mbuo hnangv nor hnamv oc, mv baac zien-zien naaic, mbuo daaih sienx Yesu naaic, mv zeiz gorngv mbuo mingh sienx Yesu. Tin-Hungh heuc mbuo daaih sienx ninh. Weic zuqc Yesu gorngv cuotv liuz Zaangc Diex heuc haaix dauh, ken haaix dauh daaih, mv maaih yietc dauh daaih. Weic naaiv mbuo buatc mbuo nyei muoz-doic, mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, mbuo oix ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh. Ndongc haaix gorngv sienx Tin-Hungh naaic, ninh wuov longx nyei jauv oc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc gan longx Tin-Hungh, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic, maaih haaix dauh mv oix sienx? Mbuo oix gorngv mbuo muoz-doic sienx, mv baac ninh mbuo ndongc haaix gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx zoux haaix nyungc oc. Cuotv liuz Tin-Hungh ken ninh mbuo. Mbuo haih douc Tin-Hungh nyei waac, haih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei oc. Mv baac Tin-Hungh oix zuqc ken ninh mbuo, oix zuqc koi nqoi ninh mbuo m'zing. Se gorngv Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo m'zing oc, zeiz lorqc, ninh mbuo maaih mienv dangv jienv ninh mbuo, maaih mienh dangv jienv ninh mbuo, maaih baamh gen baeng jienv ninh mbuo, maaih ziex nyungc baeng jienv ninh mbuo, mv baac oc, se gorngv Tin-Hungh ken ninh mbuo, Tin-Hungh heuc ninh mbuo naaic, mv maaih haaix nyungc dangv duqv. Se gorngv Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo m'zing naaic, hungh heic nyei bun ninh mbuo buatc taux, buatc taux kuv fienx nyei jauv oc. Baulo ninh ganh gorngv oc, ninh caux Tin-Hungh maaih jiu tong yiem ninh maengc hnangv nor. Baulo ninh gorngv, yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic cingx daaih ih zanc yie ziangh wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 20 yiemc. Naaiv se caux Yesu juangc maengc ziangh hnangv nor. Naaiv se orn-lorqc nyei maengc. Naaiv se dongh maaih zien jiu tong nyei maengc aqv. Baulo ninh gorngv, yie caux Giduc juangc maengc ziangh. Ih zanc yie ziangh nyei naaic mv zeiz yie ziangh, mv baac Tin-Hungh ziangh tong yie. Maaih leiz gorngv ninh mv ziangh weic ninh. Caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, ninh mv ziangh weic ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh. Ninh mbuo ziangh weic Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc taux, se gorngv mbuo nyei maengc naaic, nzengc-nzengc nor dongh mienh butv baengc nyei mienh, ninh mbuo gauh bieqc hnyouv deix taux ziangh weic Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv butv baengc mbuo wangc siangx mienh nor, mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux eix leiz gorngv ziangh weic Tin-Hungh oc. Mv baac se gorngv mbuo butv baengc daaih, mbuo nyei qiex bangc kaux Tin-Hungh, diemv-diemv qiex, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nzie jienv mbuo maaih qiex, mbuo hiuv duqv gorngv ziangh weic Tin-Hungh nyei eix leiz gauh nqaengc deix yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, yie bun mbuo mangc taux haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo nyei jiu tong. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, jiu tong naaic benx yietc nyungc mbiuv. Fellowship naaic, janx nyei waac fellowship, jiu tong naaic, mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Mbuo oix caux Tin-Hungh maaih jiu tong, oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc nqaeqv jienv oc. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux gorngv zuiz. Zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh nyei jiu tong oc. Tin-Hungh cing-nzengc. Mv baac baamh mienh ninh ginv mv muangx Tin-Hungh zoux zuiz. Zuiz naaic dorngc Tin-Hungh nyei lingc, dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Zuiz bun zuiz-mienh caux cing-nzengc Tin-Hungh naaic maaih nqaeqv, mv maaih fellowship, mv maaih jiu tong oc. Naaiv mv zuqc gorngv taux haaix nyungc oc. Yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc baac haaix zanc maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo caux mbuo nyei mienh nqaeqv jienv. I hmuangv oc, se gorngv mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei mbu'ndongx, mbuo i hmuangv yaac maaih nqaeqv jienv nyei, mv haih maaih jiu tong, zien jiu tong. Jiu tong deix goiv gorngv deix pou-tong waac hnangv, mv maaih zien jiu tong. Se gorngv mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv, mbuo caux hmuangv doic yaac mv haih jiu tong. Mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maaih zuiz nqaeqv jienv, mbuo mv haih zien jiu tong, mbuo mv haih bungx hnyouv, mbuo mv haih gorngv bungx nzengc dongh zien jiu tong hnangv Ging-Sou heuc mbuo jiu tong nor. Naaiv bun mbuo yiem zuiz bieqc baamh gen, yiem dauh doix mienh zoux liuz zuiz, yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang, yiem naaic daaih maiv maaih haaix dauh zoux longx, maiv maaih haaix dauh zoux horpc, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz juoqc setv oc. I^saa^yaa Sou ninh gorngv mbuo naaic hnangv ba'gi yungh nor, yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Mbuo buatc, Ziouv, mbuo buatc taux yietc nyungc naaic hnangv mbuo yietc gorqv-mienh ei gorqv-mienh za'eix. Weic naaiv mbuo buatc oc, cuotv liuz mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv gunv mbuo yiem hmuangv doic, mv gunv gorngv mbuo yiem jiu-baang doic, mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh ndiev, cuotv liuz mbuo yietc zungv ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv maaih hnoi haih maaih horpc fim dongh eix. Mv gunv gorngv i hmuangv aqv baac, i hmuangv ei Tin-Hungh nyei waac yaac mv maaih haih horpc fim dongh eix. Hmuangv doic mv ei Tin-Hungh waac mv maaih horpc fim dongh eix, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx mbuo nyei glue, benx dongh bun mbuo haih wuonv, bun mbuo haih mangc, bun mbuo haih horpc. Horpc mv horpc naaic yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv weic zuiz bieqc baamh gen daaih, mouz laanh mienh gorqv-mienh oix ei gorqv-mienh nyei hnyouv, gorqv-mienh oix ei gorqv-mienh nyei jauv yangh hnangv. Mbuo buatc taux naaic hnangv I^saa^yaa Sou 53 zaang da'6 yiemc nor, weic Aa^ndam baamz zuiz oc. Yiem Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc gorngv weic Aa^ndam baamz zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Naaiv laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, ninh nyei nziaamv oc. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, goiv mbuo nyei hnyouv guangc. Nyiemc zuiz naaic mv zeiz gorngv mbuo, O, yie dorngc mi'aqv. Mv zeiz oc. Naaic mv zeiz nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz naaic Janx nyei waac naaic gorngv, yie hiuv duqv yie zoux dorngc mi'aqv. Yie daaux nqaang nzuonx daaih, yie mv zoux jienv dorh yie zoux dorngc nyei mingh. Yie nzuonx mv bung, yie mingh diuh jauv naaiv dorngc, yie daaux nqaang nzuonx diuh jauv naaiv zuqc. Mingh zinh ndaangc yie ei yie ganh nyei jauv dorngc, ih zanc yie ei Tin-Hungh nyei jauv zuqc, yie ei Tin-Hungh. Nyiemc zuiz hnangv nor, goiv hnyouv guangc zuiz, guangc dongh mbuo zoux nyei. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo zoux horpc jienv mingh wuov douc naaic nyiemc zuiz naaic hnangv nor. Mbuo oix maaih jiu tong naaic, oix zuqc sienx Yesu. Yietc nyungc mbiuv naaic jiu tong oc. Zuiz naaic yietc nyungc nqaeqv jienv bun mbuo mv haih maaih jiu tong. Haaix zanc mbuo baamz zuiz nor, mbuo mv maaih jiu tong. Naaiv mv zuqc gorngv muonc oc. Yiem mbuo ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Yiem mbuo jaa yaac fih hnangv nyei. Yiem mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Haaix zanc mbuo nyei jiu-baang maaih jiu tong jiex oc, weic zuqc mbuo mv maaih zuiz, mbuo mv zoux zuiz, mv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei jaa yaac fih hnangv nyei oc. Haaix zanc mbuo jiu tong longx jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei jaa, maaih leiz gorngv mbuo nyei jaa i hmuangv naaiv, mbuo baamz jienv zuiz, zoux jienv zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Zuiz nyei jaax-zinh naaic se zuqc daic oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc, kuv fienx naaic Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Kuv fienx naaic Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, njoux mbuo, fioux mbuo, bun zuiz-mienh haih caux Zaangc Diex aengx maaih jiu tong. A'jang yie naaic gaax mbuo, haaix nyungc mbuoqc horngh jiex cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc oc? Mbuoqc horngh jiex naaic zuiz-mienh duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux mbuo, bun mbuo haih aengx duqv caux Zaangc Diex maaih jiu tong. Mbuo buatc oc, nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh oc, nduov zuqc bangc nyungc. Mv baac mbuo zaangc Ziouv nyei mienh oc, mbuo bangc Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong, bun mbuo caux Zaangc Diex haih maaih jiu tong. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc, Mbuo goiv hnyouv guangc zuiz weic mbuo sienx kaux Yesu nyei waac, sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Mbuo zipv Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc caux Ziouv maaih jiu tong. Mbuo oix maaih jiu tong naaic, mbuo zuqc bangc kaux Yesu, oix zuqc sienx Yesu oc. Zuiz nqaeqv jienv bun zuiz-mienh maiv haih caux cing-nzengc nyei Ziouv jiu tong. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong bun mbuo caux Tin-Hungh haih maaih jiu tong. Maaih jiu tong nyei mienh oix zuqc sienx Yesu. Mv daan gorngv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, sienx nyei naaic maaih biuv yiem mbuo nyei maengc. Yo^han ninh gorngv jienv mengh nyei oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo muangx longx nyei waac, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'6 yiemc. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo caux Yesu maaih jiu tong nyei. Jiu tong naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc. Mbuo gorngv mbuo caux Yesu maaih jiu tong nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo yangh hmuangx nyei jauv, mbuo nyei maengc naaic mbuo baamz zuiz, mbuo nyei maengc naaic mbuo zanc-zanc zoux zuiz. Mbuo mv haih hnangv nor oc. Naaiv naaiv benx nyungc mbiuv gorngv taux mbuo nyei maengc naaic. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'6 yiemc, ninh aengx borqv jienv gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc. Naaiv jienv gorngv mbuo nqa'haav laai nyungc oc, mbuo caux Tin-Hungh oc, mbuo caux Ziouv maaih jiu tong, se benx buangv nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh nyei maengc nor, mv baac yie mv oix longc joux waac weic zuqc dunh yunh naaic mbuo mienh nyei fingx hnamv ganh nyungc. Mv baac Ging-Sou nyei waac naaic ganh nyungc nyei eix leiz. Ging-Sou nyei waac naaic mv zeiz gorngv dunh yunh dongh mv maaih zuiz. Dunh yunh dongh mbuo buatc taux hnangv mbuo gorngv Tin-Hungh dunh yunh nyungc. Mv baac mbuo mienh nyei waac longc joux waac, mv baac zien-zien eix leiz naaic benx buangv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu ganh gorngv, Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Naaic mbuo mienh nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Yiem wuov Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Mv baac se gorngv mbuo mangc longx mv yiemc Ging-Sou nor, naaiv bun mbuo mangc taux nyei, mienv oc, naaic kungx oix hoic mbuo hnangv. Mienv naaic mv maaih yietc nzunc gorngv, zorqv mbuo zaangc zienh nyei mienh naaic, mienv hnamv ninh mbuo naaic mv maaih haaix dauh gorngv jiex ndaaih. Weic zuqc Yesu ganh gorngv mienv naaic hnangv janx-zaqc nor, kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mienv naaic ninh nyei nyungc gong, mienv nyei mouz deic nyei gong naaic nduov jienv baamh mienh caux ninh ndortv deic nyuoqc. Nduqc nyungc mouz deic naaic hnangv nor. Liuz mv gunv ninh longc haaix nyungc jaa-sic, longc haaix nyungc za'eix baac ninh nduov mienh ndortv deic nyuoqc caux jienv ninh. Haaix gorngv mienv ninh noic mv duqv Tin-Hungh. Mv baac yietc nyungc nor, Tin-Hungh zeix daaih mienh maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, haih nduov jienv mienh mingh ndortv deic nyuoqc nor se haih noic duqv deix hnangv nor. Mv baac cuotv liuz naaic oc, Yesu gorngv janx-zaqc daaih naaic kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mienv zoux nyei gong naaic hnangv nor, mietc, daix, hoic. Mv baac Yesu oc, mv baac Yesu ninh daaih baamh gen naaiv oc, weic zuqc hnyouv oc, weic bun mbuo oix duqv ziangh maengc. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh maaih Yesu maaih ziangh maengc. Haaix dauh mv maaih Yesu mv maaih ziangh maengc. Haaix dauh sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx Yesu zungv zuqc dingc jienv zuiz. Ging-Sou naaic mengh gorngv, mv baac ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo haih duqv ziangh maengc yiem naaiv oc. Mbuo mv daan hnangv, mbuo yaac haih duqv dunh yunh nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh nyei maengc naaic mv zeiz, Janx nyei waac gorngv abundant life, buangv nyei maengc. Mienh nyei waac faan Janx nyei waac gorngv abundant oc. Mbuo mienh gorngv dunh yunh nor, mv baac mv zeiz dunh yunh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maiv hnoi haih duqv dunh yunh nyei maengc. Mv baac mbuo haih duqv buangv nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou, mv baac zien eix leiz naaic buangv nyei maengc, sienx Yesu nyei mienh nyei maengc weic caux Yesu jiu tong, gengh benx buangv nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih hnamv, maaih a'hneiv, maaih mouz deic nyei maengc, maaih jiu tong caux Zaangc Diex nyei maengc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, Yesu daaih taux bun mbuo caux Zaangc Diex haih jiu tong, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh, bun mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mv maaih Yesu nor, mbuo nyei maengc gengh kungx, mbuo nyei maengc naaic gengh lorz, mbuo nyei maengc naaic gengh empty, Janx nyei waac gorngv oc. Mv baac maaih Yesu naaic mbuo maaih abundant life. Zeiz nyei oc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh maaih orn-lorqc. Orn-lorqc naaic se gorngv mv maaih sic yiem naaiv baamh gen. Orn-lorqc naaic mv gunv gorngv mbuo maaih sic nyei, mv baac yiem sic gu'nyuoz naaic mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo se daaih maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc naaic weic zuqc mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic maaih jiu tong, caux Ziouv jiu tong naaic benx buangv nyei maengc, dunh yunh nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv hnangv nor, duqv caux Ziouv jiu tong nyei mienh naaic oix zuqc sienx wuonv yaac ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan. Naaiv mbuo buatc nqaengc gorngv Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc gorngv, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu liuz duqv njien-youh, zeiz lorqc. Sienx Yesu duqv njien-youh naaic weic zuqc mbuo nyei hnyouv duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv mi'aqv, maaih nyungc njien-youh. Mv baac yiem orqv nyei lungh ndiev naaiv, mouz laanh mienh maaih ceix baqv mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh corc gauh zuqc mienh ging borqc, gauh zuqc mienv ging borqc, corc gauh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Yiem loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev, yiem Yesu ziouc, yiem Baulo ziouc naaic, maaih ziex nyungc mienh ndortv ninh mbuo nyei maengc, siev ninh mbuo maengc. Ih jaax hnoi yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo yaac zuqc ndortv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac zuov meih mbuo siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv sienx wuonv. Yie gorngv joux waac bun mbuo dunh yunh joux waac wuov. Dunh yunh joux waac naaic mv zeiz gorngv mv maaih zuiz, mv maaih sic, mv maaih nyungc, mv zeiz oc. Buangv aac, oix bun meih mbuo dunh yunh, oix bun mbuo buangv sienx henv yaac sienx wuonv oc. Mbuo nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv bun mbuo haih sienx Tin-Hungh. Sinx mbuo nyei sienx fim oc, zien sienx fim, zien jiem zungv zuqc sinx. Mbuo nyei sienx fim haih zuqc sinx nyei. Mbuo buangh nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic sinx mbuo, bun mbuo haih sienx duqv buangv. Se gorngv naaiv nyungc zeiv hnangv nor, mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc mbuo jangx yietc nyungc mbiuv, gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbiuv naaic, Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac. Se gorngv mbuo tov Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Diuh nzunc mbuo buangh zuqc sic, mbuo yaac tov Tin-Hungh weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac. Yietc nzunc jiex nzunc jiex nzunc oc, mbuo nyei sienx fim jaa sinx jienv mingh, jaa wuonv jienv mingh, jaa henv jienv mingh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc baac oc, Tin-Hungh ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih buangv, bun mbuo haih sienx wuonv, haih sienx henv yiem Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei sienx fim naaic zuqc sorngx qaqv nyei oc. Mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc mbuo zuqc sorngx. Mv baac yietc nyungc mbuo nyei sienx fim naaic zuqc sorngx oc. Gorngv taux naaiv sienx fim sorngx qaqv naaic, yie buatc dongh mbuo buo dauh domh mienh, biei dauh domh mienh wuov, yie buatc taux mbuo nyei sienx fim sorngx qaqv naaic hnangv nor. Mv maaih haaix dauh gorngv faaux naaiv daaih dorh nzung naaic da'yietv jiex nzunc naaic nduov maaih daamv. Haaix dauh faaux naaiv daaih souv jienv sin zungv haih zinx nyei, gamh nziex nyei. Zeiz lorqc, yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, zoux weic Tin-Hungh, yietc zungv hnangv nor zeiz nzengc, ninh mbuo hnyouv hnangv nor hnamv nzengc. Mv baac da'yietv jiex nzunc naaic mv guenx gamh nziex nyei. Souv jienv mienh nza'hmien baaux nzung, nzung mbuo mv nangc mbiaangc aengx gamh nziex deix nyei. Mv baac mbuo buatc lorqc, ninh mbuo nyei sienx fim hnangv nor sorngx qaqv hnangv nor. Da'yietv jiex nzunc mbuo buatc ninh gamh nziex gorx, mangc dingc haaix dauh mangc dingc nzengc, hmien zungv buatc haih mbienc nyei. Mv baac mbuo buatc lorqc, ziangh hoc jiex jienv mingh, ziangh hoc jiex jienv mingh, mbuo buatc lorqc ninh mbuo nyei sienx fim, mbuo buatc ninh mbuo sorngx jienv ninh mbuo sienx fim mingh, nzung ninh mbuo gauh haih, ninh mbuo nyei sienx fim ninh mbuo buatc lorqc ninh mbuo gauh bungx hnyouv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac njiec, maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac mangc ziex norm dorngx nyei. Liuz mbuo buatc taux ninh mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo buatc oix zuqc sorngx, oix zuqc hnangv nor. Naaiv ninh gorngv eix leiz bun mbuo nyei sienx fim haih dunh yunh, haih henv, haih wuonv naaic hnangv nor oc. Mv daan gorngv dorh nzung, yiem mbuo daux gaux, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem mbuo butv baengc oc, mbuo buatc mv nzunc mbuo butv baengc daaih mangc daaih haih daic nyei, Tin-Hungh zungv njoux mbuo cuotv daaih nyei maengc. Diuh nzunc mbuo butv baengc mangc daaih mbuo aengx haih daic nyei, Tin-Hungh aengx njoux mbuo cuotv daaih nyei maengc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Corc Tin-Hungh taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh mbuo naaic mv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo. Mv tengx taux ziangh hoc naaic mv gunv haih daic nyei yaac mv daaih daic. Yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orn, mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh buoz-zaangc orn naaic hnangv nor. Janx nyei waac heuc sovereignty of God. Mbuo mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh naaic ninh goux nyungc-nyungc, ninh gunv nyungc-nyungc nzengc, mv maaih nyungc cuotv daaih naaic ninh mv hiuv duqv. Ninh cau fiem taux nyungc-nyungc nzengc. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv hnangv nor nyei, mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh naaic, caux ninh maaih jiu tong nyei Tin-Hungh naaic, mbuo gengh maaih buangv nyei maengc yiem mbuo naaiv baamh gen, maaih yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh se mv zeiz hungh hec yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev. Mbuo oix zanc-zanc maintain fellowship oc, zanc-zanc oix caux Tin-Hungh jiu tong yiem naaiv baamh gen mv zeiz hungh hec. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa oc, daauv doix mienh caux muonz-muonz hnoi-hnoi maanz nyei ziouc caux Tin-Hungh jiu tong, haaix zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih nduqc diuh lingc heuc ninh mbuo duqv zoux, mv duqv nyanc mv zungh biouv, ninh zungv hungh hec bun ninh mbuo zoux, ninh mbuo zungv zoux zuiz mi'aqv. Ih zanc mbuo mangc gaax, mienv nyei hungh, Saadaan, zanc-zanc lorz qangx daaih hoic mbuo, daaih dangv mbuo, daaih baeng mbuo, daaih nqaeqv jienv mbuo, bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Mienv nyei hungh naaic dorh ziex nyungc zuiz daaih nduov mbuo, bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, daaih yuoqc mbuo, zoux bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, daaih nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Maaih mienv, maaih mienh dorh ziex nyungc daaih nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, maaih mbiuv. Yietc nyungc mbiuv se oc, caux Tin-Hungh jiu tong. Naaic benx da'yietv jiex nyungc mbiuv mbuo taux. Yo^han ninh gorngv, yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex. Mbuo nyei maengc oc, mbuo duqv buatc jiex, duqv haiz jiex, duqv seix jiex yiem mbuo maengc. Zeiz lorqc, mbuo mv buatc Yesu Giduc, mbuo buoz mv duqv muoqv Yesu. Mv baac yiem mbuo sienx Yesu ziangh hoc, mbuo duqv Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo hnyouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv haiz ninh zoux nyei gong, duqv buatc taux ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, yie caux Zaangc Diex maaih jiu tong nyei fai? Yie gengh sienx Yesu nyei fai? Sienx Yesu jiez gorn benx jiu tong weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, fioux mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc daaih, bun mbuo caux Zaangc Diex haih maaih jiu tong. Zuiz-mienh caux cing-nzengc Tin-Hungh mv haih jiu tong, cuotv liuz Singx Lingh fioux mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc daaih. Naaiv nor, jienv gorngv caux Tin-Hungh, caux Ziouv maaih jiu tong nyei mienh, ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Mbuo zuqc zanc-zanc ziangh yiem ninh nza'hmien. Mv joux waac nor, living in His presence. Camv nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mv ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ih hnoi nor mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien nyei lorqc, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Mv baac wuov deix ndiev juqv hnoi ni mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic zanc-zanc. Mv gunv yiem zoux gong dorngx, mv gunv yiem biauv dorngx, mv gunv yiem huox, mv gunv yiem poux, mv gunv caux hmuangv doic, mv gunv caux nziaauc doic, mv gunv caux la'gaeng doic, la'biuv doic, mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac, mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien, ziangh hnangv mbuo zanc-zanc buoqc zaangc Tin-Hungh, zanc-zanc fu-sux Tin-Hungh, zanc-zanc maaih caux Tin-Hungh maaih jiu tong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh zanc-zanc ninh buatc jienv mbuo nyei naaiv eix leiz naaic hnangv nor, ninh mangc jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ziangh maaih Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nza'hmien maaih jiu tong nyei mienh naaic caux Ziouv naaic zanc-zanc oix zuqc daux gaux. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor, yie zanc-zanc zuqc nqipv jienv m'zing, mv zeiz lorqc. Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux ninh nyei Ging-Sou. Mbuo caux Ziouv gorngv waac tong mbuo nyei daux gaux jiu tong naaic hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo caux Ziouv jiu tong mienh naaic mbuo zuqc zanc-zanc daux gaux. Weic naaiv Baulo ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx dingh liouh nyei daux gaux. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor, yie gong mv haih zoux, hnaangx mv haih nyanc, mv dingh liouh. Maaih eix leiz gorngv mv dingh liouh daux gaux naaic maaih haaix nyungc baac mbuo zanc-zanc ziangh yiem ninh nza'hmien, zanc-zanc bangc kaux ninh, zanc-zanc weic ninh ziangh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mv dingh liouh daux gaux naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zanc-zanc bangc kaux ninh. Hnangv ndiangx-nquaah oc, mbuo mienh nyei waac gorngv hmei, caux ninh nyei nquaah oc, caux jienv ninh gorn oix zuqc zanc-zanc gapv jienv doic, ziangh jienv Ziouv oc. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, muangx Ziouv nyei waac Ging-Sou, ei Ziouv nyei waac Ging-Sou oc. Naaiv mv daan hnangv, caux Ziouv jiu tong nyei mienh naaic, ninh mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo seix deix tin-dorngh nyei mueix oc. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo duqv seix liuz Tin-Hungh nyei mueix. Se gorngv mbuo duqv seix liuz Tin-Hungh mueix, mbuo aengx leih go Tin-Hungh nor, aqc duqv maaih haaix nyungc bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo duqv buangh Ziouv yiem Ziouv nyei waac. Naaiv maaih leiz gorngv doqc Ging-Sou nyei mienh. Mv haih doqc Ging-Sou mienh nor, mbuo zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Weic zanc-zanc Ziouv jiu tong caux mbuo naaic tong taux ninh nyei waac. Mbuo jiu tong caux Ziouv naaic tong taux mbuo daux gaux waac. Se gorngv mbuo gorngv oc, mbuo maaih jiu tong. Yie hnamv zaaic gorngv yie caux nyei auv naaic maaih jiu tong nyei. Mv baac yie mbuo duqv 7 hnoi mv gorngv waac. Hnangv daaih naaic maaih jiu tong nyei? Mv maaih jiu tong oc. 7 hnoi zungv mv gorngv waac hnangv maaih jiu tong. Yie caux Ziouv maaih jiu tong nyei lorqc, mv baac 7 hnoi yie daaih mv muangx ninh nyei waac yietc dangh, yie mv doqc ninh nyei waac yietc dangh, yie mv mangc ninh nyei waac yietc dangh, yie mv caux ninh gorngv yietc dangh waac, mv daux gaux yietc dangh. Naaic gengh mv maaih jiu tong. Maaih jiu tong naaic zanc-zanc nyei. Mv gunv gorngv mbuo jiez sin daaih, Ging-Sou ninh gorngv mbuo mienh waac heuc ziux yiez fei fangv, mbuo baaux nzung wuov. Ziux yiez fei fangv maaih leiz gorngv meih jiez sin daaih meih yaac jangx taux Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Meih bueix njiec meih yaac gorngv waac, bueix mv njormh yaac caux ninh gorngv waac. Mv zeiz gorngv bueix mv njormh hnamv naaiv hnamv wuov, hnamv taux mbuo nyei maengc, jaa hnamv jaa nzauh, mv zeiz oc. Bueix mv njormh mbuo hnamv taux Ziouv nyei waac, hnamv taux Ziouv nyei en, hnamv taux mbuo nyei maengc yiem Ziouv nza'hmien. Mv gunv hnangv nor dorngx baac naaiv gengh jienv gorngv duqv zipv Ziouv nyei njoux en nyei mienh, ndongc haaix duqv seix jiex Ziouv nyei mueix nyei mienh, maaih hnyouv ngorc taux Ziouv nyei waac nyei mienh, maaih hnyouv yiem Ziouv nza'hmien nyei mienh, maaih hnyouv caux Ziouv jiu tong. Mbuo mv haih gorngv mbuo caux Ziouv jiu tong, mbuo mv caux ninh gorngv waac, daux gaux, doqc Ging-Sou, caux ninh jiu tong naaic mv haih nyei. Weic naaiv caux Ziouv jiu tong mienh naaic, jiez gorn mbuo mangc taux gengh mbuo haih zoux practical nor, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, muangx mienh zunh doz, muangx mienh baaux nzung doz taux gorngv taux Tin-Hungh nyei waac nyei jauv. Mv gunv hnangv nor baac gengh jienv gorngv, zien-zien sienx Yesu mienh naaic maaih mbiuv nyei. Zien-zien sienx Yesu mienh maaih mbiuv nyei oc. Haaix nyungc mbiuv mbuo gorngv oc? Zoqc-zoqc oc, maaih 10 nyungc mbiuv mbuo hoqc taux, bun cing gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Naaiv mbuo buatc taux ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv jiex nyungc, zien sienx Yesu mienh maaih mbiuv, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo kauv mbuo ganh hnyouv, yie caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei fai? Mbuo hiuv duqv nyei, baamh mienh mbuo jiu tong naaic mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv waac nyei. Hnangv naaic yie caux Ziouv gorngv waac nyei fai? Yie daux gaux caux Ziouv nyei fai? Doqc ninh Ging-Sou nyei fai? Muangx ninh waac nyei fai? Naaiv camv gorqv yiem mbuo nyei maengc oc, borqv jienv mingh nor. Hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc jienv gorqv mbuo haih dorngc yiem naaiv baamh gen. Mbuo haih dorngc, mbuo haih piatv, Mbuo haih zuqc nduov ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc. Mv baac yietc nyungc yie mv oix bun mbuo yietc dauh zuqc nduov. Mv oix bun yietc dauh zuqc nduov gorngv taux mbuo nyei njoux en nyei jauv, fai gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo mv zeiz zien-zien sienx, mbuo mv maaih sienx Yesu nyei mbiuv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc nduov hnangv nor. Yie sienx gorngv maaih camv nyei oc, weic zuqc Yesu ganh gorngv. Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv maaih camv nyei gorngv ninh mbuo mingh tin-dorngh, maaih camv gorngv ninh mbuo sienx Yesu, maaih camv gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh, maaih camv gorngv ninh mbuo daaih bouh mbuo mv buonv Ging-Sou nyei. Mv baac ninh mbuo buangh Yesu nor, Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Naaiv daaih gengh hnamv taux mv deix waac naaiv gengh hnamv zaic nyei. Yesu gorngv nyei waac, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Mbuo mangc oc, heuc mv zeiz duqv bieqc dauh dauh, mv baac dongh ei wuov deix duqv bieqc dauh dauh. Heuc naaic gengh jienv gorngv maaih camv nyei mbuo haih heuc Yesu zoux Ziouv nyei, mbuo haih gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nyei, mbuo haih baaux nzung gorngv Ziouv Yesu ninh zoux Ziouv. Mbuo haih baaux nzung gorngv naaic, mbuo nyei nzuih haih gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei, mbuo haih gorngv Ziouv aah! nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc mv maaih mbiuv, mbuo nyei maengc mv maaih mbiuv yiem mbuo ei nyei oc, yiem mbuo ziangh, yiem mbuo zoux nyei. Yesu gorngv, naaiv mbuo buatc taux jienv gorx weic naaiv mbuo zuqc juangc jienv zaah taux mbuo ganh, kauv mangc gaax mbuo nyei hnyouv, mangc gaax mbuo gengh zien-zien sienx nyei. Hnangv yie gorngv naaic, naaiv yie mv zeiz oix gorngv hoqc taux naaiv deix 10 norm hoc-dauh daaih liuz, norm domh hoc-dauh naaiv mbuo juangc jienv gorngv, gorngv taux gorngv zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic bun mbuo cai taux mbuo nyei sienx fim mv zeiz. Mv baac bun mbuo kauv taux mbuo ganh nyei hnyouv zaah mangc gaax, mbuo za'gengh zien-zien sienx nyei fai? Hnangv Baulo mbuox taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang oc, yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'5 yiemc, meih mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc haaix norm mbuo hiuv duqv oc? Mbuo zaah ganh, cuotv liuz mbuo kauv duqv nor, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih jiu tong nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor caux Ziouv maaih jiu tong. Hnangv naaic, mbuo naaic ganh, yie caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei fai? Da'yietv oc, mbuo naaic gaax. Da'nyeic oc, mbuo hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong mi'aqv nor, mbuo gengh maaih jiu tong nyei fai? Liuz mbuo naaic gaax maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv bun yie caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong nyei fai? Se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor nor, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, bun Tin-Hungh fioux nzengc mbuo, fioux nzengc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih hnangv da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc nor, bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc nqaeqv jienv nor, mbuo nyiemc zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc mv jiu tong oc, mbuo zuqc mangc. Yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc nqaeqv jienv oc. M'dangv mbuo nyei i hmuangv oc, maaih haaix nyungc nqaeqv jienv, camv nyei mienh mv hiuv duqv. M'dangv mbuo nyei hmuangv doic nor, maaih haaix nyungc nqaeqv jienv, mbuo camv nyei mienh mv hiuv duqv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo caux Tin-Hungh nyei nqaeqv, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Naaiv jien gorngv mbuo mangc Tin-Hungh ninh mv oix mbuo cai. Tin-Hungh ninh mv oix mbuo cai taux mbuo nyei njoux en. Tin-Hungh oix mbuo hiuv dingc mbuo nyei njoux en. Mbuo haih hiuv dingc weic mbuo maaih sienx Yesu nyei mbiuv. Weic naaiv ninh bun mbuo maaih jienv mbiuv oc. Ninh mv oix mbuo cai taux gorngv yie gengh duqv njoux fai mv duqv njoux. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh gorngv, mv duqv gengh duqv mingh tin-dorngh fai mv duqv mingh tin-dorngh orv. Naaic Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor cai oc. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv dingc oc, mbuo sienx ninh nyei mienh haaix dauh maaih Yesu, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor laengz jienv bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv dingc weic mbuo maaih sienx Yesu nyei mbiuv. Mbuo dorh mv deix mbiuv daaih zaah mbuo ganh nyei maengc. Liuz mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo za'gengh sienx fai mv sienx, weic zuqc mbuo buatc maaih mv deix mbiuv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, meih hiuv duqv, mbuo haih hiuv duqv weic zuqc maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx, maaih mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx. Mv yiemc Ging-Sou mbuo jangx jienv Lomaa Sou nqa'haav laai yiemc, Lomaa Sou da'8 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx, gorngv mbuo se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv, mv yiemc Ging-Sou nangv nyei, mv baac ninh gorngv Singx Lingh zoux zorng-zengx. Ninh gorngv Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx, gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux Tin-Hungh naamh nyouz naaic, mbuo nyei lingh wuonh hiuv duqv nyei, Singx Lingh tengx mbuo zoux zorng-zengx, bun mbuo hiuv duqv nyei. Singx Lingh yiem E^fe^so Sou Baulo ninh gorngv hnangv njiec dingc nor, hnangv mienh maaih yienx nqaapv jienv mbuo nyei maengc oc, nqaapv jienv yienx nor, hnangv mienh longc mbu'ndongx nzaeng njiec dingc zoux cing-jaa jauv oc. Singx Lingh njiec dingc, Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux gong bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh sienx yie, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'4 zaang 47 yiemc. Sienx Yesu mienh maaih yietc liuz maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv zuqc cai taux mbuo sienx nyei jauv. Mv baac mbuo sienx nyei jauv, mbuo mv zuqc cai taux mbuo njoux en, mv baac mbuo sienx nyei jauv maaih biuv nyei, mbuo haih hiuv duqv dingc, weic zuqc mbuo maaih biuv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo dorh mv deix daaih zaah mangc oc, kauv mbuo ganh hnyouv. Mbuo maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx. Mbuo yaac maaih mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei hnyouv oc, lingh wuonh naaic mbuo gorngv taux Tin-Hungh bun nyei, bun mbuo taux mbuo oc, laaix mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo gengh sienx fai mv sienx mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv kauv mbuo ganh nyei hnyouv. Baulo ninh mbuox Ko^lin^to Zingh oc, kauv mbuo ganh nyei hnyouv. Kauv ganh nyei hnyouv, meih mbuo za'gengh sienx Giduc fai maiv sienx, oix zuqc kauv ganh meih mbuo hiuv duqv nyei. Meih mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx, yaac maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx, weic mbuo maaih jiu tong. Jiu tong oc, zien jiu tong caux Tin-Hungh se benx da'yietv jiex nyungc mbiuv. Yiem mbuo mangc taux gorngv zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv, mv norm hoc-dauh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong, zoux zorng-zengx, bun yie mbuo haih hiuv duqv dingc dongh yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih mbiuv. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, mouz laanh mienh Ziouv bun ninh mbuo maaih lingh wuonh. Ziouv bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv, bun ninh mbuo maaih hnyouv, bun ninh mbuo maaih ndo jiex nyei hnamv nyei dorngx, ninh mbuo hiuv duqv nyei ninh mbuo gengh sienx fai mv sienx. Zaangc Diex, ninh mbuo haih nduov duqv mienh, ninh mbuo zungv haih nduov duqv ziex nyungc nyei. Mv baac zien-zien yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo gengh sienx fai mv sienx naaic. Ninh mbuo ganh ziangh nyei maengc ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo sienx fai mv sienx naaic. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zaah yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv, zaah yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo hiuv duqv dingc. Weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx caux yie mbuo lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv yie mbuo benx Ziouv naamh nyouz. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo benx Ziouv naamh nyouz, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv nyei mbiuv, sienx Yesu Giduc nyei mbiuv. Weic naaiv, Zaangc Diex, mouz laanh mienh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, yiem naaiv mingh 10 norm buoqc zaangc, bun yie mbuo mouz laanh mienh jangx taux naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou. Mouz laanh mienh zuqc kauv ninh mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gaax ninh mbuo gengh sienx Ziouv fai mv sienx. Ninh mbuo sienx Ziouv mienh ninh mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong, maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx, maaih yie mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yiem naaiv mingh mv deix 10 norm buoqc zaangc naaiv bun camv nyungc nyei cuotv daaih. Da'yietv nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih mbiuv. Mv daan hnangv, duqv orn hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv orn hnyouv weic zuqc ninh mbuo buatc taux mv deix mbiuv yiem ninh mbuo nyei maengc, liuz bun ninh mbuo haih dingc hnyouv yiem Ziouv nza'hmien. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mv deix 10 norm buoqc zaangc naaiv, ninh mbuo mangc taux ninh mbuo nyei maengc, buatc ninh mbuo mv maaih mv deix mbiuv, bun ninh mbuo gengh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, haih zipv Ziouv, weic zuqc kungx nduqc nyungc hnangv sienx Ziouv Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo maaih mv deix mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yiem naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo daaih hoqc zien jiu tong, zien jiu tong jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh, caux muangx doic yaac caux mbuo mienh muoz. Jiu tong se Tin-Hungh zeiv nyei mouz deic. Se gorngv mbuo caux Ziouv maaih jiu tong, mbuo maaih haih yangh muangx zoux zuiz nyei jauv. Mbuo yiem njang hnangv Ziouv Tin-Hungh yiem njang, mbuo cingx haih laanh caux laanh maaih jiu tong. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuo laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv hmuangv doic yaac hnamv mienh. Ging-Sou gorngv jiu tong se zuotc Ziouv. Maaih eix Ziouv mbuo cingx maaih maaih jiu tong. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, duqv jiu tong caux Ziouv muangx doic caux mienh. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuo laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv hmuangv Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx duqv qangx daaih buoqc zaangc ninh, maiv zeiz zoux leiz. Weic Yesu siev maengc weic mbuo, sienx Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv ken meih mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh, weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Duqv njoux nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Duqv sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo taux mbuo aengx duqv buangh.